bawi na Florydzie, tak. Na piaseczku i fale przychodzą. Pokaż, jak ty zbierasz ten piasek. Tak, jak się zbiera piasek, Adaś? To jest woda. Ładnie, się tam przeniósł. O! Dobrze, babcia jest. Tak. Ale fajna woda. Wow! Jak mi fajnie! Jak mi fajnie! No, co ty robisz, Adaś? No? Jedziesz samochodem. A klakson nie trąbi? Nie, klakson nie trąbi. Ale patrz, kręci tą piramidą. No. Co tam robisz, wiesz? Jedziesz samochodzikiem, tak? No. Tak. Super. Super. No. To je lody na Florydzie. Patrz, patrz. O. No masz, no masz. Okej. Już nie chcesz? Wystarczy może, nie? Może zimne. Ale dobre.